Rongtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai, akeng pen damde aphu pen dam rong pu arni an avelo ke. Seta monit monor atum akeng pen dam tik ke neli laso asong pensi, laso asong si dopo neli ke. Oh. Bo komatne aphu pen dam rong abang do putangte neliphan thanlo BJP dunpo apar ke. Oh. Lahelo neli puji abang. Lapen kanghon ason plengset ke kelak si chini ne ahokpetlo. Kelak angdeng si chethek un-e. Lasi bang pulo, kacheto le jongsi do pulo tangte, ining isipet pulo tangte un pu angthek ke lahelo. Kelak si chinine, lapen kithi kereng si pherere, ahokpetlo. Lasi non sita nelitum vangbomlo, laso kachesong ke, nanglitum akengri an ke ni phokep ra nerkep lo, lapen West Karbi Anglong nelitum kapatang ke lake ni phokep ra isi pensi patanglo. Lapen, ahut pen mo da thanlo. Lapu damboi ahut ke chinine sita ajo mek jang apor ahut ke kosonsi un-edetlo pu da jema. Lasi la ke-un-edet athe abang lalo, ahokpet abang ke kosonsi ke-un-edet pulo tangte la ahirjumelo. Jongsi dambom ahut, chesongbom ahut, tovar along jok ta lamthe isi ingki abang ta ave kosonte un-e ke. Tovar abang si sangkok pu lake. Lasi lahelo, anuttin anghu pen kebar ahirjume nangkipi, hala helo jakong lo. Ining kethe le dolo pulo tangte unlo pu. Lasi English atum ta lamthe ta pulo, faith can move mountain. Ining kethe le dolo pulo tangte inglong ta ingdoi unlo pu asonsi. Lasi lahelo, ining kethe, pirthe along kethe nang ining kethe lo. Lasi non laso kachesong along ta ilitum kadokave ta lake ning kethe dun nangpo. Lapen kesung keboi alam ke nangtum ke dak ahoi alongsi dokoklo apot labang chinipo. Non, ilitum, Karbi Anglong arlo ilitum langdamlo pulo tangte dak Nilip ke la-an, aphai chelakhalo pulo tangte ilitum aphai si ke-ong lang. Seta nangtum ahomosti pen Debok he Deopani langdamlo pulo tangte lapen Bokajan langdamlo pulo tangte ilitum aphai ke jumpik di. Halapu Sukhanjan di, Sukhanjan, Bokajan lapen halapu Khatkhati nada langdamlo pulo tangte ilitum akhei atum inglong rat atum halapu hithi kulat hibi puke theklongle di, theklongle. Lapen halapu, hithi longle dun seta arjap abang dun seta pu arvi ar-e ere bemo chelang-et seta Karbipi atum pini bikok ichot ke inut banghini anpar theklongle. Lason apirthe. Koson a-Karbi Anglong si kemandetlo ma, konatsi kelelo ma, konatsi ketanglo ma ilitum. La census alam armu aphai alam ke aphrang mena thanbomlo, 1951 ningkan 1951. Halaso a-census armu kalakha chelang-amlo pulo tangte 100% angbong ke 96% ke ilitum monit dolang. Di, 96% pulo tangte 100 angbong, 100 amuluk angbong pen ke halaso ahut ke kechi kebe konat mana aso ke bang phli vet lang di. Bang phli vet lang. Anke non aphi aphi, 2011, 2011 a-census an abang ke ilitum Karbi atum abang si bang phlikep ra phli vetlo pharo angbong pen. Pulo tangte achitim ta avedetlo. Lasi laso ateng si dambom lang. Laso ateng ilitum jongsi langdun phong, thangta pudunde chechak phong pulo tangte mo non ningkan 2030 aphi ke lake ahok ahak si pulo ilitum akhei atum ke dak ke 25% do ma ave ma. Pharo angbong pen bang kora pota doji ma ave ma. Halaso arni nangleroklo pulo tangte itum ke ekhei ke chepathe un-elo lake. Itum ningje un-elo. Bang amen ingthan nang puta ningje un-elo. Bang aphan longle patta ingthan nang puta ningje un-elo. Itum aphan ingthan nang pusi bang ningje thupo lake. Di, non ke itum si ingthan nang pusi kaningje. Athema itum along jakong dolang di. Itum chesong unji pu ning kethe dolang apotsi itum ingthan nangji pu ningjelo. Mo arnisi bang ta aphai nang-ong tanglo. Latum ta nangchesong unpo pulo tangte halaso arni ke itum aphansi ingthan nangji pu bang nangpupo lake. Lahelo, lapen angthek ke chudak Sukhanjan along lo bodi, trading license, kelang dam he. Karbi Anglong Autonomous Council along officers ranking atum, officer ranking atum. Arpu ta do, ajakong ta do, apindeng ta do di. La-an ajakong basi haradak trading license doma ave ba pu kata le dam kedam. Areng sopop lo ke di. Tum methang amonit, emethang alongri ehem achatai ehem atikup alongsi areng sopo mane matha un ma. Pi apot areng sopop ke. Ereng kesopop athe abang ke lahelo. Aphai ong menak pulo bang. Aphai ong menak lo aning kethe dokoklo. Ladak le komatsi kopi si nangpupo, ko aso aning kethe abang dokoklo. Lasi pirthe along ke aphai le itum kejumlo pulo tangte lake bang ke lake nanglangrop dovekpo lake. Chiri arong, thengpi arong along vangdong, arong jeng suka sitame mo arnisi ke aso the achiri arong haivekpo lake. Lake kacharjuji athai si avelo. Haivekpo laso chiri arong ke. Lasi ilitum ta laso chiri arong iphu ang aplang along che-edong laso chiri arong ke itum chipujokje pulo tangte mo anisi ke itum aphan ke nangchodetpo lake. Lasi non ta 2016 aningkan pen, 2016 aningkan pen bang konat mana keche kebe amen ingthan nang, ingthan nang, ingthan nang pu kachesong kehangkong. Pe ave, ri ave kachesong ta dolo. Karkum, kakonglong. Thoila iham ihum ta chesonglo. Rong asar atum cherappak, abasapi cherappak, mekar mithur atum cherappak, armu kachejeng ko-an atum cheraplo. Seta council kachari anghoi along kangni, akangni atum elam nangarjudorde, ephan ardi nangpipe. Lasi don atum rap atum pirthe along ke kachesong arpong kur lokle. Jongsi itum ot thipthe pu, a dedication ma chepaklang thipthe pulo tangte elam nangarjudordelo. Ilitum ta nangvekji pu abang ke puthip nai. La-an jongsi chehang thekthe pulo tangte lake longlelo lake. Lapu hangkrang. Nangpi ta nangpilo, nangpipe ta nangpipelo pu abang chokche dei lake. Nangvekji, ajar abidi penu labang lo kachesong pu ke. Nangpi ingtungte pin aphansi papi ingtung nai mati di ho. Kroikre pin aphansi kapakroi nai. Non ta jo, itum alam ardi kipi kangtungte nai aphansi itum ardi papi nai. Lasi laso kachesong ke lake, arnisi nini kachesong kali, lapen ining thirthip nai, lapen laso kethir along ke rat det ta nangthir unthip nai. Kachiningri alam lahelo. Lasi non laso kachesong along ke lahelo, laso kemang keplengji aphan, laso itum kopisi kemang ma, laso kemang keplengji aphan ke la ko-an alam kesolo la, ko-an ador kesolo la, ajat tame tudet nang. Tudet nangpo kali pulo tangte non la osomar akai ahut pilo manpo ke. Lasi chubeta neli pulo, jongsi non ilitum a-ove le, laso kemang pachunche pulo tangte, osomar amahang kapathek ta, mo arnisi pasung nang pusi, amahang kapathek ateng man dei.